jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Taro barakana ro aku range luar biasa. Ya ko mangaji ki riba tuntu riba di sengari agama me anata insyaallah de itu natabi anata de nakasiasi. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Barakana baca Qur'annya bakal ngagana nabita. Qul huwallahu ahad ta'dilu salasatin fil Qur'an. Negi to bacai. Qul huwallahu ahad bawa na baca latu ayat terakhir pada apalana narekona bacai sepertiga Al-Qur'an. Alhamdulillah. Surah Al-Ikhlas pe kepala lainnya. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Icalla lalaki buruk. Tahu deh ini sengi mengaji. Iya na tukong katau baru-baru mate. Baru-baru lemak. Neta apa mabuk ka makalaleng aswewe. Apa ke model na au magro ternyata mana nai lah asu oh bakal la tala nala dai cuma saja lokoloka ang kaniro tamu sila lo di pertama ko na tanewe na di segi mengaji maka ustaz macuan aja di mana bawa kita aku dari turun manasa barangkali aku dari turun manasa ade baca mi tatung kato kita beli bong kato titik togi lenga togi baca mi si komo tu turun na 7 dari mana deh sisa kakak betul alhamdulillah nyaman itu kok macam mengaji tak nyaman nah ni sama apa dongengnya ni sama baca ewe alhamdulillah palagi ko makabalato niya nata makabala kurangan nata oh ya mato anak pasang makota kolebo na uluna indo na rilana surga hamasina hong Allahu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Onro yana tu galona kolalana bolewe angkat telu kui tangai lolo ngaki apalang. Tegaro pertama memandang Al-Qur'an apalagi ki baca memeni lolo ngaki apalang. Yang kedua memandang Ka'bah apalagi ko ya tahu baki memeni lolo ngatoki apalang. Yang ketiga memandang wajah ustaz lolo ngatoki apalang. Tanya ustaz bangsaku bahasa meru ulama tak ahli tafsir dan lain sebagainya. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ya itu kami nama galo ko boleh angka kaligrafi akurang galona iya ro akurang itaro ko lebo na ruan meja we tepas ko ruan tamu we magalo tu ito si di jagimana gucina liwat tanrena guci nali pola Jepang melalui pelabuhan pare yang kadampeng sininda anu magalampong ekoran na bolewe non romana setan sininda yato anu magalampong non romana setan kada ustaz takala malina guci ko takala malini guci popangi ko makare to bolemo magi na mopang makare modele baru. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Subhanahu wa taala. Itu satu. Nah sabade kagak tenang komega alelangan na wati na bale cekiria sange setan ya abu kong kamu baca Quran alhamdulillah insyaallah mabele tu ria sange ang kamu reki falawalawa kamu falawalawa. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa itu kok memeto gaga tepe nanya baca Quran tak berjengat dampeng pemacara metu wede tapa makadem itu wah boleh no gaji ustaz misalnya sangen ka pacalang boleh no gaji ustaz misalnya sangen ka pacala ko dore seri mondri engkaya asa makar mapaku aga tua aga mate kongka totoli puade ada mapaku ro kari tutuki maka ditukul na kurange khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala basarihim gisawatu walahum azabun azim. Toban sana yero ibabuta meto ni mata pakitana mata waring kalingana mata atina pacala mani bawang tawana to mapako ngero. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kanihe ajana to mabela anataro gara-gara mabaca Quran ikaila gara-gara pura miro mengaji ni burang acara mapakwe ya napaku mita
wasangi boting ya napa aku minta mapa aku balik teko manda temai teko kampung ini ya aku kasih di olo enang kana manuk silibinengan iya ibali bahasa beni baba jubute masong ko bolo joko bolana guru pengaji tato TV pada 5 bang kalau ku si wicangan nasumanu teriolo itu nasumale buewe soko si katuang di TV lo bolana guru tarmai kato manu tutuna murah nih jadi alhamdulillah maku kue we maka daun nalena nasa kokiro tudang maka hanya nih antu dah pro muka laleng ini kebalikku karena kokiro tudang akade ya naro anak mandar temai tuh tudah kro nasa taruh jolo di aku tanah iya silo napa tudah kro aja mamasan ke video kama kada kasi boting ustaz isale ko benena haja jamaah yang ramah tidak dimuliakan Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah nyaman na itu kong ka baca korawe masyaallah alhamdulillah barakah mana ro ma pengaji napi tu aja ga makati kok guru pengaji pasana mana baca dosa lama Pak Imam noli Pak Imam 50 sapulisen nampal lona alena Pak Imam surat baca tabarakallah tu capu mapamula alif lam mim 30 juz nah ada juz 30 letu surah al-ikhlas na baca maneng napa devi gagar badongan na ditambah si badongan na 50 ribu baba rupiah bisa nampal lona tapi sisa na hadiah na pak domenge motor CD seperimbe CD kulkas 2 pintu CD sepeda listrik CD menatogi tengi kalatogi lolongan mana lipa paleka lolo mana panting ibu-ibu eko maco itu makan dang maco itu madome contoh tapi sayang 1000 sayang tegila lo ye itu kena tersinggung na lo madeka bang oh lo milete wasangi tersinggung bu sandena mataruko gorei ko kada tersinggung iro bo haja mu makadi ko buah imang mau 5 apa kawin magi mu cali sekiwi barangkat nama ya luar biasa baca Quran mana tutul na baca mana na mau tuh hurani acara tapi kojo kasih ko acara lain apa hura kasih nangal liak balik misalnya nandra cari juku nah solo dari anak kuata kalena lolo ngatoki apalang desanya acaki apa dome nih tapi aja kasih masih sebab buahnya wana buah imam 50 bawah 10 Pak Domeng hadiah motor paling tidak boleh ku hadiah Pak Domeng motor pedi ngame kasih Pak Imam sepeda listrik contoh mana kato murusu agami bakuro angkat to mate makuto ya Pak Imam kasih ada nanti baceme ada nanti baca talaki igande tapali paliang jok kaki buru si sandal lisu ni po imang agak kejadian sini na pakai ambakasnya ya labo tomate ya mana runalami songkok nomor arua ya bela tomate ternyata songkok na Pak Imam nomor 5 napa lo Pak wajuna ya bela tomate double XL apa to comok Pak Imam doko-doko pada modelku ukuran esmi kasih napa lo Pak pada kuntilanak silona tokong magem aja no berai ke makroy sini na yaro bekas kasorona na timana kumulara bu imam bekas angkelunguna masih tak setang jamaah yang ramtan ragilada menalemu terdilada jamaah yang ramati yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala itu satu barakana kurangnya jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kedua engkarole naro tomatu anna alena anaki kaila sarak kwamangi aja nagang kami bawa yewe to pengaja nata pasikole mataru pengaji mataru barakana sikole sungguh luar biasa syukuruki di alena anaki kaila kemana mobil do jannah syukuruki masagena muki aba ui cili-cili ro naro lamarina emak ni kaila iya luar biasa
lamarin na bawa rawita 50 juta lina kumapakro ya ada kan lamari kumapakro memang lisan na si wita lamarin na ujali-jali ro 50 juta to isa masusi kay saliwa lo si kanono utangay kaderana 50 juta to luar biasa syukur sih pasukui pasikola nata patu julala ngiri agama we ananta apa yupuk pana de batu julala agama na lo salah ena jamari itu ramparamu cantik mida tapi mancaji matu pacalana lo nabi neraka maka da agafi kari pun Allah taala purano tu wala dale maka ika magi dari pakai guna kono mande cene alhamdulillah kay baya he ajana to mabela ke kahaya he ibtidaya ka masih sekolah ka jolo ko SD negeri sampai kelas 5 liwat sagad na guruku ya rawat maka de nenekku lete nona abad na meta musojo tangelo na ko to di jala cetu to ko mamado ko doko ko paselen ako memang kebetulan nenekku rawat guru kelas apai kelas 5 SD ibalete na ko madrasah ibtidaya Muhammadiyah lete na kasi ko ibtidaya sana pura ibtidaya deja kasih gagahe warang parata ini magamanihan akada kabala si kolewe de loy batama ko tewe singkang loy taro ko pante suhange pante suha Muhammadir mutu itaro na kasi ko pante suhange mapamula ka sanawia ko pante suhange iban reki sanrukan nanre iya rotaloy batte bati mani bibana tarpalese memang doa bale-bale mani bi bayar natar palese ibagi 5 napi bagi-bagi ngaki ibagi-bagi ngaki perjangan dampeng manca jani papa ngarang papa ngasiero engke mana mo bana na tu mana mo bodo pajajana pada pakasi ini pada ngaram lo di Allah taala bura siero kasi ya rindo mi bolo pa indo mi sumbangan ta sisiru mi wadialah memang iaro kami lamba cena itarita la sunama mata nule kafate ini na panas we wadi ngame de na mega yala la sunama mata itu bawa merah mentah na basi kore ya naro kasihan ko pante suange mapa mula kasanawia jadi mapa mula kasanawia ko niri gambleng mapa mula na naik mimbar si aga kasih leting alhamdulillah engkau telu tapi ya bawa mataru kosiki alia alhamdulillah lanjut ko alia ko mo pa panca suhange makule siki nongko siki tawede alhamdulillah gara-gara macam miro ma baca Quran cede miro cede pak mega mo ba ya ase panaya ma tebate kasi aga mi kasi siapa kan hukum bawah alhamdulillah gara-gara sekolah agama pak gara-gara matinulo nilaw mengaji ko may akadalay sebagainya alhamdulillah pak mapasawa ka macan neri asange Kalimantan lo bega dega ka di ko masusi kalice mo yung kosoki manang ni tike hotel transport dari Sengkang ke bandara lisu siki yala siki masinto alhamdulillah karo barakane senge agama engka to je pada mato ye pinrange ye pinrange mado salada ka koloka malangi paru kabupaten pinra ko dewe ladu angi mataru dena wadi subuh de cena tawe ye ko jana wadi subuh tawe de pak kamana jata ye ko apa de cena tawe rampai aga kejadian aja nak sumfong kemagamani hayaro pakasi dewe koro panggungnya lo namade na rufa ka boleh pangka jenne apa iya waktu ku alia uji meto sere uji meto makasih dah menatoki ga makatoki ga dewe urusu yang peti tampil na lah tega ki boleh pa na pakai muba jamaah yang itu dah ki ba jamaah yang dah boleh kita be ba jamaah yang masa keluarga haji harus dimasa na pakai muba Bu Ima lah Bu Ima Dendre mau bahas ki Bu Ima beko boleh lenyo alhamdulillah masa ngame ko rega Bu Ima man sama anak kita terutama ko malapa ite dega baca ko baki mu marak ko na sumu
Aga kajeja yarwat pewe. Noli kami andre makelong. Terus sas menyumbah sebuah lagu. Ite kasina yewe jerus di masa. Ya mini lagi he. Aga na fau. Ko biasa nasa mujama. Andre ni. Tapi kode nang kata jamai aja. Jadi makaraka bah biasa mo kung idi. Andre ni pale nasa si semua. Mendre na maka maniha wendre ko tangga ana yaro panggung yaro pa matande ro panggungnya. Mendre ka ko tangga we. Magi na siusu. Pore ku ilalame. We ngaramala ya roriolo romai madariki melodi tadua sabu baderaki madari makara tomate aja na masikola kodimani desi kasigaga di we ngaramala ya randa sarasa mario biasa kilo 50 plastik kok pura mapegau pura mendre we biasa mana biasa kalau kada capa oti balu ko masae demi aga liwa aja wajola rake ko sikolae biasa kilo sika ya rote eko kalau sena gadunge engkai asa gadu serbaguna 10 sebu sisa ngisika ri bisa mana ro sewe we ngaramana ya romu pak dena ule perangi na deu sisan bene vade to maja perjenga dampeng ha bene vade to maja ya raga to makadi pasti tak pemakada ada pedampak kondi tak kala motor mi burunya ko tapi luar biasa. Dena pikiri meta. Tama kade koca aku boleh motor oke, ina tuh. Si sana na ramalange, si runtuna, pege nyotomu. Maka da kade ba bungaji. Kamu bi korakani, kamu bi aro dia korakani ngamaku ko. Kada manangka? Maka dia boleh tangki si cicilana. Maka dia manangka? Nak kada nasa tanah metomi to Honda beriolo mo cinai maka kami mapungaji puru coba Honda berio tama kata tungku tuku ubasoro tagaluluku maka dai mengaji rusdi nasa ceme memana so padako abai ko to tanda de musi coba Honda berio maka to ngapungaji dalam bode cai apa masih gak baca dena tersinggung tungku tuku ya jero dia kamu maku kuewe korekanime jajaro to binrangi aja mo to berburu sangka maka da ya rustase mair na de panaga sana perjeng adampeng cetoka manu riba kalau mana ka riba ya romondro riba tu ko tadi berubah administrasina contoh huraki aka maka de koro 20 sabu administrasina siulan toh koto misana macicil sisana na bulan berikutnya angkas informasinya nasa berubah itu aturan perusahaan mendre mancaji 25 sebu koni romondo ribana contoh kak karena kan insyaallah kamu tuh mati mengaji tahu kada ya bale stas alhamdulillah baraka na yasangi sekolah agama jamaah yang rahmati dari bilakal Allah napi tu kalau aku malu modalem nasa nabita aja mau tolong si benci pura lima todo tawe kan kamu apa kan nasi wadah kue kamu apa ya rom menang dalek nah ya rom dia menang deh pada dalek bu Robi ko masa ngamai ko lele no cerita jana ya ro calong mama maga pada ya sarasa ini hebo mo ba ko wes bue hebo mo ba ko titoy lele cerita dosa kepada Allah kalau kita meminta maaf kepada Allah ya dampangi dosa kepada Allah tapi dosa terhadap sesama manusia tidak diampuni sebelum kita meminta maaf kepada yang bersangkutan. Nika pura cerita jana Anis, nika pura cerita jana Prabowo, nika pura cerita jana Ganjar, dan ya dampangi dosamu sebelum meminta maaf langsung kepada Anis, Prabowo dan Ganjar. Jokano Jakarta, Jokano, Tobano, berarti kok pada kuna to. Bu jangan, aja cerita jangan. Kemana jata? Kau toli jangan teh cerita berarti ini majato. Karena toli jangan mi cerita, berarti hati tak belum menaiki level. Sorry jamaah contoh. Jadi aja nah, ya romanewe, ya naro, ya romanewe, ite de cina, to si alampir, aja na jana. Ya main rahmatan mulia kepada Allah. Iya na tunakan habita, la ya dahulu jana to katiu, dena ta masuruga, to ye papetungi asisompungan pada narupato.
Kita sudah berusaha, misalnya mendukung ini, kita sudah berusaha mati-matian mendukung ini, tapi Allah belum menakdirkan, kamu boleh buat. Ya, makanya kalau ada begini, ada kecurangan, apa dan sebagainya, pati boleh berusaha. Sedekah menurut Allah Ta'ala. Ada mana tanggungi? Alhamdulillah. Jamaah yang rahmati dan mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya lanjut, saya tinggalkan itu. Nah, kita masuk lagi ke rumah. Non-roy boleh maseta boleh jamaah yang rahmati dan mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Komagero yang pertama, ko angka bola, ko lima benya bisa penena, maseta itu bola. Namo ulun nalakai mu mancaji aje, namo aje na mancaji ulu lakai mu, mapalau, ko mabani bisa penewe, si koja bulana, si kong kasi ko capu, tadi ngabar ketemu. Bu, insaflah wah, Bu, mangiro, ko pura ki mabisa benne, na lapo yero benne na ini bisa, ele binapi bisa, maka tulu kita kejauh-jauh mana-mana ko si sana nagali tadi abara ketemu bulana laketa. Engka makada ustaz pe mali to wede mabisa benne wani, to ko jenga kadampo. Isapa ko ya de gaga, isapa ko ade se de gaga. Ternyata yero pale pe malinna mabisa benne wani to wede, ternyata pe malinna makunrei kutuewe. Jamaah yang rahmati dan mulia Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu satu. Yang kedua, aja tate pekanuku kalau nak kamarae di area dalam bola. Saliwaki. Koki galego-legewe. Yang ketiga, aja na mega gaga tagatu-gatung. Ya bana yaro pakai ana desa gaga, kurang mana nih pakai tagatu-gatung mar, kemana tagatu-gatung. Padahal kiri te joke boting itu bati cantik. Wah, mana wona? Oh, cantik pun nama cantik. Wah, wangi nama wangi. Sayang 1000 saya kemana cari-cari nak bola nama lapo de gaga lepet-lepet. Jangan mesti jalo toba kok. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu kedua. Yang ketiga, jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah, makun rai mati nulu mas sempajan yang mengkaling ada. Kung kamakun na tolip bali-bali laki na pada jangan dampak. Namo ma kabatin na laki mo mapalang. Dito ang 57 karo madece nga lena naki kaila karo sajatara irita ro alhamdulillah nulle barakana ro alena amma na kaila ro lo oko babana. Mega to matumakun rate batinan na. Rate bati na chau pangonrana pumacange. Ajan na memang iya ko pangonrana pumacange ko bacanga ya tul kursi napa ki mataung sulari ni. Tapi ko makun rai mananay ibaca nga ya tul kursi neng kaling ayae letu ayae lutu kursina awe makun rai nanay jamaah yang rahmati dan belaka Subhanahu Wa Ta'ala den ulai mabelo dale asalang ka makun rai tere loni moto yare ka kong ka makun rai mangale-ale apa itu apa istilahnya itu aja bahasa pindahan ero mangwapi kalau mangwa salah terata wah macila ka makun rai apa kau itu tuntunannya kalau kita mau begitu tutup ini mulut baca taus aja istighfar jamaah yang rahmati dan mulia oleh Allah tuh si dia mangang wah mucila ke mana beli bolamu jamaah uli kono macilaki di macu itu jamaah yang rahmati dan mulia oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu kemudian si galo-galona onrong yare ga bola yonre mas sampaja tujuan tengana bolata tu misalnya ridi makun reye deta sampalo misalnya lo masige na saba anata baicu ya misalnya matangga-tanggai 1 2 kasih matangga-tangga de di sekarang vega aja yonra vega na yanga kodi boleh mas sampaja misalnya ridi makun kodi le rate de galo monranya nata tapi alang kagalona cuma aja itu anak tu misalnya joka-joka nih TV ini lo masige apa saran kanana baicu dena kanale caya sange masigi maraja mas takala tatu tu ya tinna apalagi kong kamati ro saudara ta maju-maju butewe jokai bolata madari tapa mamalimari jokat tutu tangan pamage tatutu etin jamaah yang rahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi seperti itu tapi biasa nata lo masih gie ma biasa bicu togi maga togi itu ma biasa pada toba nang kauruntu egana na masigi wonro le pamasam pajang de toba tagaga nang kauruntu anana kumatangangi roko bu imang na jokai ro na ice nga makadagang pego bu imang de to nang ka palinga tu ko macure-cure rona nae yari ga kedo mi tu ko sida pena babana yari ga maji ko me mage anana de ga dosana na piari di pengurus masjid aja mo medara ko anana aja paka totu pengurus masjid yari ga jamaah masjid
dek memang meto joka dek memang meto na joka lo masam pajang ye meto mina sapa makana ni ga ana liwa batana ye sina berempengi ye sina bapi ye sina buswan berjenga dampem ko boleh mate-matemu desana kara inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya tuhan atau makana minala de cem mate ila segga jamaah yang rahmatnya di bulan subhanahu wa ta'ala ayo jalalo Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, paling terakhir tapa mega sidak kata. Ya warang parata ro macam hisap mana tu ya ro. La marita bu berjangan dampa aja tersinggung. La marita kome agata me kaderata kome 10 juta kome maga begi pula watagang kasiku. Demi sa kucelo gang kasiku misalnya contoh pa mega makun re maku ko ya manero cicina malebapin na ya pala 5 ko luwa memang engkang kali ibu malam pa ba ya manero motona muhammad malopo bin nabi ba kumpay alhamdulillah iya memang mana ya roge nono tati luar biasa karitutuki kore ini risa sakada karitutuki mancaji bang api neraka itu jamain rahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pega mondro ukuranna, penarate ukuranna 85 gram emas, tapi sisanya 2,5%. Masa namanya ya bulata kami akan dan sebagainya macam reke mana nih? Koluna sih misalnya. Ustaz, anu indra je, kore pemindra deba na wajiki ko sakka harta. Aga bale na wajiki mo aja indramu. Memang jamain rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Taga ko boleh macam taga tugato dari langit dambu itu lu sutta. Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tambah mega sidak kata apa itu betul masa sodak kata kepada masar matu masih kata. Jamaah rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pas sidakaan rede gaji sama sidakai cawe pada taruh batau, ya le ya roga gai wadi makasola ko tangana wa tatane sidak kato, ibare cengi lalangi sidak kato, ya makutana to wede ko wiri lalangi makara tega mondro bolana yewe sidak kato, pada una kornaro masige makutana kakada, ya na kaya asang isak aka sengkang sekang yana kaya sesekang kada yena yana ya sesekang alhamdulillah saya dari sengkang letu sekang jamaah yang rahmati dari belaka subhanahu wa taala terima kasih banyak atas segala perhatian mudah-mudahan ilmu yang sedikit yang saya sampaikan ada manfaatnya untuk kita semua lebih-lebih untuk pribadi sang pembicara terima kasih wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.